Emaon o vont da glask kanañ deoc'h ivez unan all bet war ur chañson war diwar-benn Elisabeth Borne. Ur vaouez a-feson hein. Diwar un ton gwall anavezet, gavotenn Baleon, c'hwi 'oar, war an ton Nag en tu all da Bariz. Hein, anavezet gant tout an dud. Bon, met ganin-me 'vo ket moaien da zañsal. N'on ket gouest da lakaat an dud da zañsal, forzh penaos n'eus ket blaz. Memes pa vez aet kuit tout ar vugale, deo, chom a ra lod, ah, chom a ra. Allez, deomp. E penn gouarnamant Pariz, e penn gouarnamant Pariz, e penn gouarnamant Pariz, e penn gouarnamant Pariz, 'z eus ur vaouez iskis, an Intron Elisabeth Borne, ar vinistrez gentañ, gant ar 49.3. 'Z eus ur vaouez Iskis an Intron Elisabeth Borne, ar vinistrez gentañ, gant he 49.3. He doa savet tri lezenn, he doa savet tri lezenn, he doa savet tri lezenn, he doa savet tri lezenn. Dirak ar Parlamant, an Intron Elisabeth Borne, hep goulenn tamm ali, gant ar 49.3. Dirak ar Parlamant, an Intron Elisabeth Borne, hep goulenn tamm ali, gant ar 49.3. Ar gentañ evit ar retred, ar gentañ evit ar retred, ar gentañ evit ar retred, ar gentañ evit ar retred. An eil evit ar budjed, an Intron Elisabeth Borne, an trede ar Seku gant ar 49.3. An eil evit ar budjed, an Intron Elisabeth Borne, an trede ar Seku gant ar 49.3. Deputed senatourien, deputed senatourien, deputed senatourien, deputed senatourien. Int kaset da bourmen gant an Intron Elisabeth Borne, servijont da netra gant ar 49.3. Da sutal int kaset Gant an Itron Elisabeth Borne servijont da netra gant ar 49.3. Pa vo echu e amzer, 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 e c'hello mont d'ar gêr an Itron Elisabeth Borne evit mont da vapot. Ta gant ar 49.3 c'hello mont d'ar gêr an Intron Elisabeth Borne hag e c'hello forzh pegement vapotañ gant ar 49.3. Diwallit, selaouit ha diwallit. Kar a-benn daou pe dri vloaz, a-benn daou pe dri vloaz, a-benn daou pe dri vloaz, a-benn daou pe dri vloaz. Piv a gomero plas an Intron Elisabeth Borne? An aotrou Bardella gant ar 49.3. Piv a gomero he flas an aotrou Elisabeth Borne? An aotrou Bardella gant ar 49.3.